Komedi ca me aboka lamawac i wi naka nen ni Cloud Omona obedo ki kero me lok ki lamegiwa ma kilwongo nyinge ni Simple Gladys munongo mic ma kilwongo ni Silver Award ma tye ka a ki i YouTube pi tuko gogane ma en tuko i gin pa muno ma kilwongo ni YouTube nyo i yamo. Amito kong wanen kong ripot eni ma Cloud oyubo ka dok otugi. Ititwa wiye wiye kita in itye kwede kom kare social media tye ka tere i yo ma nining? Pe tye ka tera marac tutwal, tye me lakite. Kom kare itye best i dak o itye kwede ni. Atye wa kit gum. So now titwa kong wiye wiye waneno ni inongo mic moni, awards moni ki bot YouTube. Titwa wiye wiye kita man otimme kede. Ok, award onongo obino ma lubbe ki YouTube pol kare cake inongo 100,000 subscribers mono ki leb acwali waci dano aliba Dano alip miya acel, dano alip miya acel ma nongo gitye ma gu, gitye gumaro ngo ma itimo ni gitye ka lubi, nongo gilego cwinyi dong wacone bedo tetek. So nongo gu subscribing i YouTube ma nongo gitye ka mito ngo, neno jami weng ma in ibedo ka ketone i yamo mono i YouTube. So pien pol kare nongo lwagi dano ma namba pa dano ma kumeno nongone tek i YouTube. So weko ki o i level moni ni gibedo ka miyo award ki dano basing on milestone nyo basing on level ma in o iye. So cak inongo 100,000 eni 100,000 subscribers kimini en silver award. Cak inongo 500,000 kimini platinum ki dong cak inongo 1 million kimini gold. Kome ca pud ao i level moni eni me acel-li en silver. So en gumina pi tyen lok eni dano ma gitye ma anongo alip miya acel. Man otero iri kare ma rom lakwene me nongo dano alip acel-li? Mwaka adi? An dong pe abedo, pe abedo, abedo ki dano weng gire atye ki YouTube pol kare, an bene abedo ki YouTube account but pe abedo ka keto jami iye seriously. Mwaka acel weng nongo mogo icibo video acel pe nongo icibo tuko tuko. So ahero me, ahero me bedo serious eni me account eni ahero i mwaka mukato dwe me 12. Ya, ma nyuto eni ki i calculating o weng nongo otero otero ki an period ma romo dwe angwen. Wek inong dano alip acel. Wek anong dano alip miya acel. Ee. Ee, man obedo yot-ti kadi obedo tek mada. Ma boro bene obino calo blessing, obino calo blessing. Obedo of course jami weng bino tekke mono obedo tye ento mega obino kite neno kite kite pol dano ginongo kede ni mega obino dok oyot. Tutwal, pien pol kare jo mukene gibedo iye mogo mwaki cako o kumeno. Ento mega ni ma obino within a short period of time. Itamo ni ka onongo ibedo aketone kare ki kare, onongo kono dong io i level ma rom lakwene? Atamo bene ni onongo ka nongo abedo aketone bene kare macon, mogo onongo bene nongo content na mogo nongo pe rwatte ki kare, mogo bene nongo pe guwoto. So atamo ni mega ni ma obedo blessing, good time ki bene onongo Tiktok bene an atye ka trending so sharing account ma sharing o ma YouTube account aketo i tiktok so pol dano ki kunu gibino bene neno ngo ma atye keto ne i YouTube oweko obedo yot bota kumeno. Account mene ma tye very active tiktok kede YouTube? Kuma calo account ma dong dit loyo en aye tiktok. Waloko i kom yub ma megi dong pien wanongo ni Waneno ni inongo mic oko ki bot YouTube. Plan ma megi onyo tam ma megi tye me ngo me anyim macalo ngat ma ngene tutwal i social media? Plan na an dong kome calo atye aiming dong piny tika atye working so hard atye putting a lot of efforts atye making sure ni I improve on quality pa jami ma mega making sure ni anongo all the equipment ma atwero kwede wek wek aye keto jami ma nongo tye very good quality tye very good yeah but my short term is at least this Ya ma dong mwaka tye ka timo amito at least me acoro account a ocito o at least amito ni o at least acito alip miya abic. Award me nongo ni bino ki limo duk mogo. Kome cani ka ma an atye iye ni they pay me for each view ma dano neno. Pien award eni obino wa ki i USA and akuro like for 3 weeks to one month wek oo ka ma atye iye ni kikome. Oh kitero bote wa i Kitgum direct. Gukella paka wa Kitgum. Oh. Pe iculo bene gin mo iye gikeli paka wa ka ma in itye iye. Co dano ma gubedo ka ngeti guneno ni inongo award wa kumeno guwaco ni ngo? An abedo ki kwer ba, dano kany jo ma kitgi gingeyo jo ma abedo ki kwer manok. Ok, apwoyo matek. Alright, aye lapte, apwoyo. Bingolo nyi in Lubanga Won, dicel Won, Wod, Cwiny Maleng. Apwoyo tutwal me neno cal ki dwon pa lamegiwa Simple Gladys ma kombeddi tye ka nongo micce matino tino ma tye ka a ki tuko gogane ma en tuko i yamo. Sarah wun ipat, in itye ka nyutti ni anything is possible in this digital era. Um, ma acel kong amito ka congratulating Gladys. I remember the time ma Gladys obino kany wacung kede wagoyo cal, we were all excited wai ni man nyako ma pwonyo dano ki leb luo ni. I think one of the things ma ki awarding en kede tye ni using technology positively me konyo dano, me miyo pwony ki dano because apwoyo one of the tiktoks that I watch ma en owaco ni Wunu jo mulwongo ni Dano ma kweya lwongo nyingi ni. Kweya lwongo nyingi ni ni gine Kidega gilwongo ni Kidega Cidega. It is not Cidega, it is Kidega, you know. So I think gin mumyero wan wapwony from Gladys tutwal lutino ma mekwa me tung malo ni watwero tiyo ki technology ma mekwa maber tutwal me creating impact, me kelo alokaloka i kom dano and that is what she is doing exactly. An amaro bene ni ngi ka dong mwaka ni ocero pe ibiniang jami ma lutino bulo gitimo eni ento in this digital era family ni myero embracing teke pe tye ka keto mere content ma nongo dok ca okene nongo balo wi dano ento content pa Gladys tye content Pe bene yeto me dano. goga tye mere comedy Pe kumeno. obedo en kori content macalo meka bloggers mukene ma yeto dano Yeah, ayeta ni ko en content ma gin nongo megi tye ber weko tutwal. dano onyer mere. In fact an amine blessing atamo ni after Agnes Akire I think ka Gladys needs to take on comedy obutemo comedy maber tutwal especially comedy me leb luo bene ki leb munu. And it's not easy to get 100,000 subscribers. Yeah, it is not easy. So we need to encourage her to take comedy to another level. Atamo ni gin ma amaro kwede ki Simple is one ni she's so interactive ka itye i twitter page ma mege ka iwaco gin mo wang odugo gami ka content nyo gin mo tye marac you bring it in a joking way but anything that is serious ki dong gin ma amaro nene pol kare all the time I have communicated to her all the time I have talked to her there's always a joke but she's also a person for children nino mo aneno Richard onongo ocito i show mo and she had to just organize a moment to spend time with the children lutino opong i ngete now such a person ma tye molded around children is very careful about what she has to say ki dong kit omyero iwac kwede pien ngeyo bene atir ni Content ma mege lutino bene myero odiko otim ngo? O consuming. Woro moni eno ni ki niang ma bedo tye ni is very critical. Iloko i kom woro pat. Abedo ki kero me lok kwede i yubwa me ngec ki ngena wabedo piny waloko. Simple is a very calo nyinge kikome she's very simple pe keco inge ca okene i gin ticwa me production eni camera romo balle o delay mo en ento simple calo nyinge kikome very simple girl Pe keco atata, be very patient. So walego ira mere gum gum keken wek ngo. An I just want to see her take comedy. Yes. Because I see her being one of the best, actually she's the Kansiime version ma mekwa me Northern Uganda. Ento gin ma wiwu pe owil kwede ni i gin mo keken ma atye ka timone nongo tye ka myel. Kong ma acel, kong ma acel no kong pe myelo tutwal ya. An wiya po ma. Imiyo wa ni mar myel calo an. Ma acel, ma acel ma ma aloko gire mapat no kong pe myelo. Ci nino mo eni oketo gine mo i tiktok no tye myelo manok. Awa simple myelo in dong ingeyo myelo ake imedde kong ki myel ni ada myel ani bene pe tek tutwal ye ento kite dong iwaco ni dano tyeko myel. So aneno gire tyeko myel ca weng simple congratulations. Ocato Kitgum to another level. Man Kitgum is international. From Kitgum to the world. Honorable Abe, Honorable Abe Lilian Lukwara should be very happy, sure. My dancing friend, why you don't call me my dancing friend? Why you don't mielo pingo cha wa But congratulations, from us to you. Adada ni. From Kitgum to the world, Simple Gladys, congratulations. Myero ikel keke botwa kany me kong me Ada. ngol.